Ana bismillah dep turup. O Jaratkanım elimizge kut bere gör, bereke bere gör, ынтымак bere gördük. Быйыл күтүшүбүз жакшы болсун, ырыскысы мол болсун, ынтымагыбыз бекем болсун. Жерибиз, элибиз гүлдөп, өнүгүп өссүн. Эң негизгиси тынччылык болсун. Бүтүп калган экен да өзү. Ширип бүтүп койуптун анда. Bismillahirrahmanirrahim. Üşüp кеткен жоксуңарбы? Анда Рахмат, жакшы келиңиз. тилек кылып ата кылып коелу, а? Şu sizdin kılgan tilekleriniz elimizden tilegi olsun. Elimizden başınızdan devlet ketmesin, kut ketmesin. Üyünüzde daim tinçlik, amançılık bolup birinci den soğuluk, ikinci kengçilik. Allah Teala sizlerge ketpez devlet keng peyil versin. Рахмат. Батаңыз тийсин. Бардык жалпы элибизге тийсин. Баткен жергебизде тынччылык болсун. Күч береке болсун. Рахмат.